Felis dia, un felis djabièrnè mainta, un felis fin di siman. Anto nos t'ei ku otro edishon di Ten Kayente di Wega, un programa interesante. Nos t'ei pa nos tin pa brinda bo atrobe ku hopi kos interesante. Awe mainta nos lo kombersá ku presidente di Febeko, Sheidek Magdalena, direktamente fo'i Tailandia, kaminda ta na e kongreso di WBSC. Nos ta papia kuné riba e nos selekshon di beisbòl, kompetensianan ku tin pendiente, inkluyendo e promé edishon di Kopa Amerika di beisbòl. Kòrsou tambe ta partisipá den esei. Huntu ku esaki nos tin tremendo notisia. Jean Julien Royer den e final di Shenzhen Open. Jean Julien rei ta avansá i nos tin Jean Julien pendiente pa bai buska otro título den tènis dòbels e aña aki. Mientras futbòl lokal ta kla pa ranka sali, kaminda nos tin tantu kategoria hubenil i tambe e máksimo nivel di futbòl di Kòrsou ta ranka sali djadumingu. Tur esaki nos tin pa bo. Nos tin tambe awe nos amigunan di Atlas Classic pa nos kòmbersá kuné riba e kompetensia di bodybuilding i tambe na final nos lo kòmbersá ku Giovanni Marcha riba Formula Uno ku ta kayente fin di siman aki aya na Austin, Texas. Tur esaki nos tin pa brinda bo den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. I nos ta bek ku den Kayente di Wega i nos ta bai establesé kontakto mesora ku presidente di Febeko, Sheidrick Magdalena. Sheidrick, felis dia, kon kos ta? Danki pa invita. Nos purba trobe. Kon ta e banda? Awor si nos tene ku nos Sheidrick, felis dia. Danki pa tuma nos e tempu pa nos kombersá awe meinta. Kon kos ta aya na e kongreso na Tailandia? Bon, bon dia, bon nochi ki banda. Aki banda ta bayendo bon. Par di dia basta pisá atras di lomba, pero sigur kontentu ku e resultadonan ta ainda. Awor aki nos ta na un periodo kaminda beisbòl lokal a yega na su final i obviamente awoki ta preparando pa algun kompetensia internashonal pa nos selekshon. Kiko bo bisa nos di esei, inkluyendo obviamente tambe e promé edishon di Kopa Amerika di beisbòl? Sí, esei ta korekto. Nos ta pendiente pa tin tres kompromiso den fin di aña aki pa nos selekshon. Nos tin Copa America, kual ta esun ku ta pinta di ta esun di mas grandi. Kaminda 12 mihó paisnan den nos kontinente ta bai enkontrá otro. Nos tin Juegos Bolivarianos i tambe nos tin Caribbean Cup. Preparashon a kuminsá kaba pa tur e tres kompetenshanan aki, pendiente di algun detaye, pero nos por konfirmá nos partisipashon ya kaba den Copa America i tambe den Juegos Bolivarianos. Kiko ta e Caribbean Cup nos plannan ta pa ku pendiente ainda. e partisipashonnan aki? Kua Bon, hungadónan ta Copa bai usa? America. Ta bai usa mesun grupo di hungadó? E por diferensiá? No, wak, pa Copa America, mi ta, esei eigenlijk tabata un di e motibunan principal dikon mi ta kina na Thailand, ta pa asina nos por a logra haña un cambio den regla pa ku hungadónan ku nos por usa na Kòrsou òf ku nos por usa den selekshon di Kòrsou. Pa mi duna un tiki mas detaye dje esei, awe a wòrdu aprobá ku hungadónan por transfer den nos reino mas ku un bia. Ta asina ku segun e reglanan ku WBSA tabata tin, ta ku un bia den bo bida komo atleta bo tin mag di kambia di di pais ku bo ta representá. Dus si bo a hunga pa Kòrsou bo por kambia un bia bai hunga pa Hulanda òf si bo ta hungando pa Hulanda bo por bo por a kambia un bia bin pa Kòrsou òf pa Aruba, kualke un dje paisnan den Reino. Awor aki nos a logra haña un kambio den e regla aki kual ta buta ku e atletanan por kambia mas bia bai bin den Reino, cual ta duna nos e Pa oportunidad di por esunnan usa ku otro por ta hungador. no sa kon importante e e echo di por partisipá i obviamente e parti punto ku tambe bin dilanti, e parti pa haña punto di WBSC ta pa e totalidat di beisbòl aki na Kòrsou. Bon, esaki ta e kos di mas importante eigenlijk, haña punto pa bo por subi den ranking. Mas alto bo ta den ranking, mas benefisio bo tin i vooral den nivel finansiero tambe. Torneonan mas grandi ku ta produsí mas tantu sèn, sèn ku bo por haña for di for di federashon mundial pa asina bo por sigui invertí den bo desaroyo. Dus esei ta nos meta, pa nos por drenta den e top 20. Anto ta dor di partisipá na torneonan asina aki i torneonan mas grandi ta generá mas punto. Ta asina nos por bai logra yega e meta aki ku aki par di aña por ta Kòrsou su beisbòl tin sufisiente entrada ku tur pero tur liga, tur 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 instituto, tur team, tur ekipo por wòrdu finansiá sin ningun problema. Sí, awor den e kaso aki pa loke ta trata e Sí. Awor pa pa loke ta trata e congreso, pasobra bo ta presente tambe na congreso, esei tambe por ta algo cu ta trahando riba algo cu por beneficia e beisbol di Kòrsou tambe? Sí, sigur. M'a bin e congreso aki cu dos meta. Uno ta pa nos por a yega na un cambio di regla den e transfer rule, anto esey nos a nos a logra caba. E otro ta pa nos por por confirma nos participacion den clasificatorio pa World Baseball Classic pa e siguiente edicion. Dus esey tambe nos ta trahando riba dje ketu bay. Manera por ta hopi hende hopi hende sa of personanan cu no sa, Na tipo di konferenshanan aki ta kaminda ku bo ta haña tur hende en persona, físikamente, bo por kòmbersá, negoshá i i nètwèrk. Akinan nan tambe tin votamentu riba kambio di reglanan, adaptashon, etsetera. Dus esei ta lokenan ku nos ta trahando duru riba dje. Atrobe e e regla e regla di transfer nos a logra haña esei kaba na nos fabor. Awor aki nos ta bezig ta sigui pa e sobrá detayesnan pa asina nos por partisipá den torneonan mas grandi ainda manera World Baseball Classic. Zeker, hopi hopi danki pa bo tempu. Nos sa ku e banda ta anochi kaba. Tòg ba tuma un ratu pa duna nos detaye riba desaroyonan pa loke ta trata nos selekshon i posibel desaroyonan ku lo por benefisiá nos beisbòl lokal. Nos lo keda den kontakto i obiamente pendiente tambe pa nos partisipashon den e promé edishon Kopa Amerika di beisbòl. Sí, sigur. Danki na, danki na abo. Anto nos ta sigui ke. Ku e trabou duru ku tin aki banda pa asina nos por logra tur e metanan ku nos tin, pa asina nos por mira Kòrsou su beisbòl sigui krese sigur sigur. Sí. Esei tabata Jeidek Magdalena, presidente di Febeko. Basta kos interesante el a papia di dje direktamente for di Tailandia na e kongreso di beisbòl di WBSC. Ban awor pa un break, ora nos ta bèk nos ta tira un bista riba Jean-Julien Royer i tambe futbòl lokal ku ta bèk. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Un fe nos un felis felis dia pa tur ku ta sintonisá awor. Nos ta tin un entrevista awor ku presidente Febeco Jedek Magdalena. Hopi interesante parti aki. Awor nos ta bai pa Jean Julien Royer. E yu di Kòrsou ku ta sigui move den mundu di tènis profeshonal a logra yega awe den oranan trempan trempan di mainta e ku su kompañero den dòbels Nathaniel Lemons, e merikano, a logra avansá pa e final di e Shenzhen Open aya na China. A sa di manera di bisa aña pasá tabata pendiente pa wak ku e ta hunga, e ta e tabata pensando ainda riba ku si e ta sigui. Anto el a disidí di sigui, anto e promé parti di temporada no a bai manera Jean Julien obviamente lo tabata ke, pero e parti final di temporada despues ku el a bin bèk for un leshon kòrtí chikitu a bai bon. I awe, den e semifinal di e Shenzhen Open, e ku Lemons a derotá e duo portugues Henrique Roca i Frederico Ferreira den straight set shete sinku i seis kuater pa asina avansá pa e semi e final di e Shenzhen Open. Anto esaki ta trese kuné ora ku Jean Julien ta bai purba un bia mas di kapturá un título. Te na e momentunan aki, Jean Julien den parti den e temporada 2025 aki a logra un título. Esaki tabata durante di e Cancun Open aya na Mexico. El a logra e tem e bira kampion di esei ora el a e tabata tin e mexicano Santiago Gonzalez komo su kompañero di doubles. El a logra bira kampion di e Cancun Open y awor e ta bay purba di cue e titulo di e Shenzhen Open aya na China. Pendiente ora pa Jean Julien cu mañan, mañan meinta trempan cincor, cincor y meinta e lo ta den accion den e gran final di e Shenzhen Open y obviamente nos ta cruza dede y spera cu e yu di Corsou por logra exito un bia mas. Den e torneo aki i kapturá su di dos título i nisso tantísimo títulonan den doubles. Jean Julian pa años kaba a mustra ku e ta un spesialista den e disiplina aki, logrando tan vários título i logrando asta gana Grand Slamnan den doubles. Tur klase di éksito na Jean Julian i pendiente pa su aktuashon mañan mainta trempan. Ban awor, nos ta keda ku awor futbòl lokal. Futbòl lokal despues di basta tempu lo ranka sali e fin di siman aki, anto fin di siman lo ta kargá. Lo ta kargá paso nos ta bai tin tantu sekshon hubenil i e promé divishon, e máksimo nivel di futbòl na Kòrsou lo ta den akshon. Kuminsando awe nos lo bai tin e ora ei e apertura di e kategoria hubenilnan. Nos ta kuminsá ku un kategoria despues basta tempu nos ta bai kuminsá fo'i U nuebe te U 21 nos ta bai tin e aña aki di nos futbòl lokal. Anto den e kaso aki ora nos ta bai haña awe e apertura ofisial kaminda ta bai tin un apertura ku brass band i tambe grupo di baile huntu ku un grupo di hungadónan di e diferente ekiponan ku ta bai partisipá. Un total di 18 ekipo tin ta representá den e diferente kategorianan ku nos ta bai tin di futbòl lokal hubenil. Anto nos ta bai tin un temporada, ta premirá un temporada eksitoso, un temporada ku mini muchanan despues di basta tempu por bin hunga nan bala bèk den riba diferente terenonan di futbòl aki na Kòrsou. I lokual nos tabatin aña, un par di aña kaba ta dùimp'e djadumingu awor nos ta bai tin inisio di nos futbòl lokal kaminda nos ta bai tin un revancha, un revancha Kaminda nos ta bai e ekipo un revancha di Kopa Kòrsou despues ku e Samineronan di Jong Colombia a bira kampion di Kopa Kòrsou ganando den final kontra e ekipo di Victory Boys, ekipo di Pariba. Victory Boys ta bai start temporada buskando revancha mesora den e promé wega di kampionato binti 25, 2026 di nos futbòl lokal. Kema ta bai tin e Samineronan di Jong Colombia, un ekipo ku ta dirigí pa Zinho Constancia, un entrenador hóben ku a kue e ekipo Saminero for di dos divishon hiba nan un final di promé divishon mesun aña despues ku nan a promové i último añanan tambe a logra hopi ku e ekipo, krese ekipo, krese hungadónan hóben, asina hungadónan stabil den e ekipo. Anto huntu ku esei a kapturá tambe e promé título di Kopa Kòrsou. Anto dja e banda bo tin Gideon Gideon Martina, un entrenador hóben tambe ku a guia e ekipo na final di Kopa Kòrsou, e ekipo di Victory Boys huntu ku esaki ta preparando un ekipo hopi fuerte pa asina por afrontá e kampeonato nobo. Nos tur kos ta riba mesa pa nos haña un tremendo partido djadumingu awor na Stadion Rignald Jean Francisca. Interakshon aki pa kuminsá ku futbòl lokal lo ta konsentrá e fin di semana aki na Jean Francisca, inkluyendo e inisio di temporada hubenil. Futbòl ta bèk i nos tin e fin di semana aki kayente ku weganan di sekshon hubenil i tambe e máksimo nivel di futbòl di Kòrsou, e promé divishon di nos futbòl. Ban spera tur kos kana bon i obviamente nos haña un temporada di futbòl tantu hubenil i tambe di esun di promé divishon tremendo. Ban awor nos ta bai pa un break, ora nos ta bèk awoki nos ta bai kòmbersá ku nos amigunan di Atlas Classic relashoná ku e kompetensia ku ta tumando lugá e fin di siman aki. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital. Fásilmente den bo ambiente familiar, yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. I nos ta bek aki ku kayente di wega. Pendiente di yegada di nos amigunan di Atlas Classic, nos ta bai pasa ku bo. Ayera nos ta tin un kombersashon interesante ku nan. Nos ta bai pasa ku bo e promocion cu nos amigonan di Drag Race tin relaciona cu e competencia cu tuma lugar otro siman tambe. Dus ban wak e, ban para ketu riba dje tambe un rato. Drag Race Association Curaçao presenteert Curaçao Drag Race Series 2025. Voel de adrenaline op de Curaçao International Raceway. Zaterdag 25 oktober barst de laatste editie van de Curaçao Drag Race Series los. Vanaf half vijf racen de snelste auto's en motoren voor de titel van nationale sprintkampioen. Tickets voor deze editie gratis. Powered by Napa. Wil je volledige toegang tot de actie? Score snel je Action Pass voor slechts 20 gulden. Beperkt aantal beschikbaar. Je Action Pass haal je bij CaribbeanTicketShop.com, Van den Trail Zeelandia en Mensings Caminada. Mis het niet! E ora bo mes a mira aki nos amigo di Drag Race pendiente pa un tremendo competencia, guardando bo cu e competencia aki ta por nada, dus tur amante di Drag Race por bishita esaki, caminda ta bay tin competencia di tanto nivel Categorianan hubenil y tambe esnan mas grandi cu bo a custumbra di dje di e mundo di drag race. Esaki ta e ultimo competencia tambe cu ta bay tuma luga di e calendario di aña aki, kende nos ta nos ta bay saca e aña sa mesora despues di e fin di siman cu ta bini. Ken ta e campeonnan di e point seriesnan di e diferente categorianan? Un fin di siman Sumamente interesante lo bay tin otro siman pa loke ta trata drag race. Y nos ta pasa un rato cortico, nos ta bay break, anto ora nos ta bek ora si nos tin nos amigonan di Atlas Classic pa nos combersa cu nan. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital Fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta pendiente atrobe pa kombersá ku nos amigunan di Atlas Classic. Esaki tambe nos ke kòrda bo mesora tambe ku tur meinta bo nos tin nos programa di Den Kayente di Wega. For di diesunor di meinta te diesdusor nos tin e programa, anto nos tin den e kaso aki tambe diferente tópiko interesante rondó den mundu di deporte, entrevista i obviamente tambe nos tin interkambio di opinion riba tópikonan interesante di deporte. Den e siguiente dianan nos tin tambe un beki basketball, NBA su temporada regular ta kuminsá, nos tin esaki, nos tin tambe NFL pa nos kòmbersá riba dje tambe. Ku tambe ta interesante. Obviamente beisbòl Liga Grandi tambe tin basta kos interesante. Ekipo di Dodgers a pika dilanti tres nada den e seri kampionato di Liga Nashonal ku un otro tremendo viktoria ayera. E seri kampionato di Liga Merikano si a dal un buelta straño kaminda e ekipo di Toronto Blue Jays despues di a sufri dos derota na kas pa abri seri kampionato di Liga Merikano. Esaki den e kaso ki nan aña nan a bounce back, anto nan a gana dos wega sigui pa empatá e seri kampionato i den e kaso ki nan ta empatá i e seri ei di kampionato di Liga Merikano ta bai bira un seri sumamente interesante. Basikamente el a bira un awor un best of three kaminda awor aki bo tin tres wega, esun ku gana dos promé di e weganan aki lo avansá e ori pa e Serie Mundial. Pa Seattle Mariners nan ta buskando nan promé Serie Mundial den nan historia, mientras pa Blue Jays despues di mas ku 30 aña nan a bolbe kapturá un buska pa kapturá un título den Liga den Liga Nashonal. Dodgers ta bai bolbe purbi yega Serie Mundial despues ku aña pasá nan a gana di Yankees, nan ta bai bolbe. Nan ta den bon posishon pa yega nan i awor e ekipo di Milwaukee Brewers mester un milager ganando kuater wega sigui pa por avansá pa e Serie Mundial. Kiko ta bai pasa? E awor nos ta bai wak pa loke ta trata e serie kampeonato di tantu Liga Merikano komo Liga Nashonal. Nos ta bai awor awor bai break pasobra ora nos ta bek nos bai kombersá ku Giovanni Marcha riba Formula Uno ku e fin di siman aki ta na Austin, Texas. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. Nos ta back awor aki, awor si nos tin nos amigonan di Atlas Classic huntu ku nos, nos tin Marvin Nagelblum huntu ku nos awe tambe, ku den e kaso aki ta den e kompetensia di pa forma parti di e kompetensia di Atlas Classic. Ban mesora. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek awor si, awor si nos ta bai kombersá ku Marvin Nagelblum di Atlas. Marvin, kos a kuminsá for di ayera ku e parti pesahe kesinan. Konta nos, e fin di siman aki kiko Kòrsou por spera di Atlas Classic? No, danki un bia mas Carl pa e invitashon. Anto ya, mi ta organisadó, mi ta bosero, public relation, anto mi mes personal lo bai presentá tambe dus komo host di Atlas Classic 2025. Ayera, pa esnan ku ta bezig ta folg nos por a mira kaba ku nos a tin e parti di pesahe. Es decir, tur e atletanan cu ta bay competi den e respectiva diferente deportenan a bin registra ayera, caminda e parti administrativ, mester mira miembro di federacion, mester paga bo bo membresia, mester paga bo inscripcion, mester midi bo pisa, tur e cosnan ey, bo ta haña bo number, bo badge, banchi, tur e tipo di cosnan ey administrativo nos a haci ayera. Tabata druk, tabata leuk, nos a haci den JPF, nos un bia danki na JPF tambe cu nos por haci ayananan. Awe, manera esta papiando aki, nan ta bezig ta armando den SOV Asiento na Rustenburg. Bo tin e muchanan di basisschool ku ta bin for di dos or te ku ongeveer seis or di atardi. Nan ta bai siña nan, nan ta bezig kaba, e ta un parti di un naschoolse project. Nan ta bai ta siña e deporte di Olympic weightlifting for di un edat hopi yong. Esei nan ta bezig awe tardi 2 or, pasa bo libremente si bo tin bo karchi bo por wak nan. Anto e programa di nos a kuminsá, e parti ku bo ta papiando di parti di bodybuilding, fitness, tur e diferente klasenan ta bai kompetí awe nochi 6 or te ku laga nos bisa alrededor di 11 or. Anto mei mei den 8 or nos tin e inaugurashon, nos ke hasi algu manera un chikí manera un bo mester ora weganan olímpiko nan ta kuminsá tòg, bo tin hende esaki lo bo tin hende ta ku kor ta bin kanta himno. Tin un hende riba piano tambe, tur e nòmbernan mi no sa nan, pero manera tin un orkesta, nan ta bin kanta ku piano, kanta himno, e un kos ofisial, lo bai tin muchanan ta baila, henter un kos lo bai tin, nos kaba ta sigui ku e avondprogramma. Sigur. Awor e Atlas Classic aki, kuantu atleta mas o ménos bo san tin ku ta bai partisipá? Si bo konta na tur, dus no di e parti di bodybuilding di fitness so, bo konta e muchanan di skol, bo konta hendenan ku ta bai partisipá na Atlas Games, pasobra Atlas Games ta manera e konosido Hyrox kaminda bo ta bai parkour di un kilometer, bo ta subi un ko bai ariba, bo ta hasi un parkour atrobe, bo ta hasi bench press, kore un kilometer kan ocho bia bo ta kore un kilometer, anto kada bia ku bo kore bo ta hasi un ko. E ta basta un ko pisa. Mi me a kore un kilometer ma eri muri pa mi despues ku e bench. Un respect pa nan. Menti bo konta tur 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 atleta huntu mi ta kere nos por yega un bon 80 atleta sigur sigur. Di kuantu pais nos ta papia di dje? Nos ta papiando isla, nos kuminsá ku nos hermana isla Boneiru, nos tin hendenan di Boneiru ta bin, mi mes a skrijf nan en ayera. Nos tin hende di Aruba, Aruba bin ku un ekipo basta formal. Nos tin hende di Ecuador, Ecuador tambe a bin ku un team. Nos tin hende di Panama, nos tin hende di Colombia, nos tin hende di Hulanda, ja, zeker zeker nos tin un team di Hulanda tambe ku a bin tambe pa representá Hulanda. Dus top di mi mind e paisnan ei sigur sigur mi mes a mira nan nan schrijf en ayera. Sigur. Awor pa loke ta trata e desaroyo di bodybuilding, ki impakto bo san ke pa Atlas Classic tin pa e deporte di bodybuilding? Obviamente nos sa ku den transcurso di aña nan e no tabata e ta e ta basta silent e ta basta morto di locual e tabata ta pasobra nos tin cu corda bodybuilding ta un di e deportenan cu a duna Corsou hopi exito riba nivel regional. Ki bo san ke pa Atlas Classic haci? Pa ku bodybuilding aki na Kòrsou? Precies, un bon punto. Mi mes a kuminsá ku e deporte di bodybuilding aki na Kòrsou. Mi promé kompetensia tambe aki na Kòrsou, mi ta kòrda temporada ei na Holiday aki na bo tabata tin Muscle Beach. Mi tabata tin 17 aña di edat ku mi a kuminsá, 16, 17 aña ku mi promé kompetensia. Anto e periodo ei ku nos tabata papiando di dje aña 99, 2000, 2001, bo tabata tin sigur, si mi no ta robes, laga nos kuminsá. Bo tabata tin aprel, bo tabata tin Muscle Beach. Di Muscle Beach bo tabata kualifiká pa bo bai sea Sur-Amerikano òf Panamerikano. Bo ta bin bèk. Kada bo ta tin den periodo di ougùstùs, bo ta tin Mr. Curaçao, Kampeonato di Kòrsou. Di Mr. Curaçao bo tabata kualifiká pa bo bai Centroamericano del Caribe, ku tabata tuma lugá un diferente pais. Na fin di aña, mi sa si boso ta kòrd'é, Stanley Francisca tabata tin semper su Mr. Hercules, bo ta sera aña kuné desèmber, hendenan ta bin djafó, Mr. Olympia, hasta Ronnie Coleman, un di e grandinan a yega di bin desèmber. Tamen, lokual ku nos ke bai bèk na dje, ta e periodo ku atletanan di Kòrsou por sa adelantá ku hepa, Glory Times, aprel, Muscle Beach, ougùstùs, sèptèmber, Kampeonato di Kòrsou, anto fin di aña Atlas Classic atrobe. Ta pasei nos a inkorporá Federashon di Bodybuilding di Kòrsou, CBBF, delantá den e proseso. Mi ta bisa hopi duidelijk, pasobra mi ta wende mi ta straight to the point. Nos a bisa nan tambe tur fondo ku bin for di atletanan ku registrá ta bai den kaha di Federashon di Kòrsou pa asina nan por buta alfas for djawoki e siguiente kompetensia kual ami ta anhelá ta e Muscle Beach atrobe den aprel. Dus nos ke bai bèk na e programa pasobra Kòrsou atleta tin. Ma pasa na tur e gymnan. Kòrsou tin sigur un 25 pa 30 gym. A bira loko ora di parti poster. Ke men gym ta yen, ke men atleta tin. Pero no tin tarima pa nan. No tin un kaminda ku nan por demostrá kiko nan tin aden. Anto si nos ke yega bèk na dje. Si, pasobra na gym, ya, nan ta na gym kaba. Gym ta un te plataforma pa bo kompetí. Bo mester kompetí ku e mihónan, bo kontemporáneonan, bo mester wak pa bo ta mihó ku nan. Awor, papiando di esei, papiando di esei, e atletanan awor aki ku partisipá den Atlas Classic, tin un algu ku boso ta prepará pa nan por ta huntu ku e federashon, por ta pa nan por bai kompetí riba nivel internashonal tambe? Esei eigenlijk a pasa nèt kaba, pasobra e Centro Americano del Caribe tabata nèt un luna promé ku Atlas. Dus awor ku nos tin ku gewoon bai, mi dices ban siña gatia rustig, ban sòru pa es weekend aki ta un sukses, pa djei nos por sinta ku federashon atrobe, anto nos sòru pa sigur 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 pa otro aña aprel tin e Mister Hercules i e kampeonato di Kòrsou. Anto dje bo por bai plan. Plan pasobra nos a bin Kòrsou sin sa kon e situashon, nos tin un indikashon kon e situashon ta, pero nos a mira ku e situashon aki mester ègt un yudansa. Anto mi no mester gaña, señor Chelo Samson, Marcelo Samson ku ta presidente di federashon a sinta ku nos, el a habri man pa nos a bisa wak huntu nos ta bai lanta e koki bèk. Dus e focus di mas grandi ta pa otro aña nos por bin bèk buta kos riba agenda atrobe. Sigur. Awor, tur deporte, anto vooral na Kòrsou nos tin un par di deporte ku tin ku lanta bèk. Anto, por ehèmpel ayera nos ta tin nos amigunan di drag, anto nan ta enfatisá ku e trabou tin ku kuminsá na e e relevo, grupo relevo, e hóbennan. Bosan tambe tin un plan inkorporá den lokual bosan sinta papia ku e federashon pa kon bosan ta bai hasi inkorporá i hinka e grupo hóben den e deporte pa nan bira e grupo ku despues ta bira relevo. Exactamente, ta e ta e simianan pa e pa e futuro di mañan. P'esei mes nos ta bin bek awe tardi 2 or den SOV Asiento. Mi ta kere tin sigur un shen mucha ta bin ku dos tres bus masha grandi mes pa nan bin ser rekonosí ku e lugá, e omgeving i nan fia levantamentu di peso. Pasobra bodybuilding ta bin for di e levantamentu di peso. Ta ora bo ta siña bo kurpa ta desaroyá, ey, ban wak ken su brasa ta mas grandi. Dus ta pasei ta importante pa nos focus ban siña nan e téknikanan adekuá kon pa move de kanto. Djei nan bo ta ban haña parti a bisa, hey, mi ke ban hasi e bodybuilding. Dus esei ta e intenshon ful di awe, ku e chikitinnan ku lo bin, sigur un shen mucha lo bin ku diferente skol, pa despues ya ta nan ta e futuro di mañan, eh. Sigur. Awor, un hende ku ta mirando nos awoki ku ta bisa, ey, mi ke forma parti, mi ke ama kumpa karchi, mi ke ta durante e fin di siman aki mañan i tambe awe mañan pa loke ta trata Atlas Classic. Unda mester ta? Unda tin ku kumpra karchi? Kuantu e karchi ta? Ok. Laga nos kuminsá. E karchi ta 50 florin pa tur dos dia. Anto nos a redener asina aki, segun mi un un pan, truki pan kompleto, tur kos ariba ta 25 florin segun mi, tòg? Dus es desir, e ta nèt dos truki pan. Kamen no bin bisa mi mes ku e ta karu. Kamen bo ta van harte wèlkòm 50 florin pa tur dos dia. Karchi, mi ta welen di bai duna bo karchi te na banda bo. Kamen mi persona, bo por app mi, Marvin Nagelbloem, bo ta hende riba Facebook, Instagram, mi ta bin. Pero, lugarnan formal ta Mensing's Caminada, caminda semper nos ta bende karchi. Voltrix Gym, segun mi laga na net cruzada di Cubaweg. The Muscle Factory, patras di Samira Shopping Center. Nice. Sambil, Oxygen, tur hende ta bay Sambil na ferias, e nan tin un gym, tambe tin carchi. Rejuvenate, riba Caracas Byweg, tambe tin carchi, serka mi amigo Yuchi Cons. Anto, si mi bon na, mi sa, corigi mi, unda e banda nan ta, montaña e nanan, bo tin Forza 599 na Centrum, Centrum 2000, Si, 2000. E nanan. Si, ok. Correcto, kami. 2000. Tur lugar nan ku bo tin carchi. Anto, nogmaals, si bo ta duda, contacta mi, mes ta core, mi na bo carchi. Mi sa kon mi ta si awe, pero So, bo ta druk. Ah, awe si mi ta druk. Mi mes ta riba stage awe, kami, ta bira un tiki dificil pa mi. Pa tur hende ku ta sigui e mundo of ex siguidónan ku por ta a alehá for e deporte, kiko Marvin su mensahe ta pa nan awor aki ku bosan ta los for di tin Atlas Classic, bosan ke lanta e deporte bek? Kiko ta bo mensahe pa tur esnan ku a hala atras of no ta serka di e deporte manera antes mas? Na promé lugá, mi ta jammer pasobra un atleta, mas ku bo no ta praktiká e deporte mas, den bo kurason ta dia bo muri, bo ta keda e atleta ei. Esei ta unu. Ami ku mi sosio, señor Hedwig Samson, e ta e kreador tras di Atlas Classic. Mi mes ta di 84, anto segun mi Atlas Classic ta di segun mi 79, 81. Dus ke men hasta promé ku mi a nase Atlas Classic tabata tei kaba. Ta e ta esun ku a aserká mi den mi pas i trankilidat, bisa mi ban Kòrsou bon organisá. Mi di ku ne bo kabes no ta bon. Pero el a mustra mi un kos hopi simpel. E di ku mi hòmber ta nan bo a kuminsá ku e deporte. Pa komo ne ban a engrandesé deporte bèk. Dus e mesun yamada ku señor Samson a hasi serka mi den mi kantor aña pasá sèptèmber, e mesun mensahe ei, e mesun pidi mi ta pidi tur atletanan, tur oud atleta, tur hendenan ku tabata kampionnan di antes, bini unu bini tur. Dikon nos so no por hasié? Ta huntu nos por hasié. Ta huntu. Mi a aserká tur gym owners, pasobra mester di gym owners nan bo tras. Mi a aserká tur e coaches nan, pasobra nan ta prepará atleta. Pero si nan mira ku e oude garde tambe ta den e kos, nos por lanta ku atrobe. Nos a paki hasta un tiki mas grandi an. Pasobra no ta bodybuilding ku fitness so. Ora bo bin awe i mañan, anto zeker mañan lo bo bai haña La Boca. La Boca ta manera antes, bo ta kòrda si bo ta kòrda Billy Blanks ku su taibo, awor ku nos tin Marlon Connor ku tambe libremente ku e skup bo karchi, bo por partisipá 45 minuut largu, nan bo ta mustra bo kickbox, yen beweging, zumba, fitness, een heel gebeuren. Mañan Dios ke di 6 or pa 8 or bo lo haña e damasnan di Activate Biderzone ku ta bai hasi un maraton di 2 ora largu riba spinning bike, spinning bike, 2 ora largu, komen bo ta kima 2000 kaloria, komen bo ta yega barika bòl, bai bèk barika plat. Plat, plat, plat. Mi ta garantisa bo 2000 caloria den un sesion. Mi tin un amigo ta bin. A wel, laga e amigo bin. Su barriga ta baha mesora. Ya, ya e por lora, pasobra mi tin un trucky pan tambe nan. Dal un trucky pan mesora, bolbe bai bek. Con e volgorde ta? E tin e tin un dal e trucky pan despues bin core si. No, no papa. Bo tin cu haci e spinning prome, ya e barriga ta baha. Bo tin cu traha lugar. Ah, ok. Ey, bo tin cu traha lugar. Pa e 60 plussers nan, mi tin line dancers. E line dancers nan ya top. E ta basta on pa 60 plus. Mi mama nan a bin, mi tanchi nan tur ta presente pa nan tambe bai join e line. Algu pa move i baile pa 60 plussers. Ke men, mi tin hende ku ta bai duna seshon di botox. Ke men, lo bo por hasta gana un koi botox. Mi mes ta bai pasa pa mi rimples nan pa botox i den nan. Tin hende ku ta bai bende ginger shot. Mi tin hende ta bai bende paña di fitness. Mi tin hende ku ta bende suplemento ayana nan. Tin un un masseur tambe ku ta bai duna asta un charla, un workshop di masashi, fysiotherapeut. Mi ta sigur ku mi ta lubidá par di kos, pero lo bai tin pa un i tur. Juist, pasobra mi a pensa, ami Samson, meneer Samson a pensa ku hepa, si nos bin bek ku e pida di bodybuilding, ta por ta un grupito chikí, sinku shen hende, seis hende ta bodybuilding. Pero ora ku bo buta diferente sabor, ke men. Go big or go home. Eksaktamente, ke men pa kada hende lo bai tin algu. Ba como ne cu ta con cos di salud, cos hende bin cu producto natural, nogmaals si ta La Boca bo ke bay baila, si ta line dancers bo ke, si ta Activate Bikers bo ke bay haci, prima, si ta mode show bo ke bay, ey, mara heri lubida, lo bay tin jeugd kickbox tambe, ke men nos a bay buta henter un ring tambe eynanan, ante guynan di E-Marshall lo bay bin cu jeugd kickbox nan si mi ta boy di 16 aña di edad pa e boxeo tambe, ke men no ta bodybuilding fitness so, boxeo tambe, weightlifting tambe, high rocks, noem het maar op. Bon bo bay sin gusta nada. Oye, sikiera, sikiera, sikiera mane un pan ku stobá. Marvin, Marvin, hopi, hopi danki. Mi ta kere e manera ku bo a present'é tambe. Tur esnan ku ta sigui nos a keda enkantá pasobra manera bo a bisa ta bai tin tur kos, tur kos akinan pa esnan ku gusta e mundu di bodybuilding, pero. kos rondó i ku ta serka di e bodybuilding tambe lo tin. Un bia mas danki, éksito pa bosnan Sigur, tambe. sigur, danki I na nos lo elkaar. keda den kontakto i e desaroyo tambe di e mundu di bodybuilding tambe. Tabata un plaser. Thank you. See you there! Esei tabata Marvin, interesante. Nos ta bai pa un break awor, ki ora nos ta bek nos ta bai papia di Formula Uno ku Giovanni Marcha ku ta kalentando di muy pen tambe. Yes. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi nòmber ta Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Ki konseho mi por duna un famia ku ta soña pa yega na su propio kas? Ta fásil! Registrá na www.micasawor.com anto enana bo ta yena e plataforma digital fásilmente den bo ambiente familiar yenando bo datosnan di moda ku nos por yuda bo yega na bo propio kas ku e supsidio ku ta fit bo. I nos ta bek aki den Cayente di Wega, e parti final di e programa. I nos ta bai pa un deporte, un deporte tambe ku hopi hende gusta aki na Kòrsou, esnan mas grandi, esnan mas yòn tambe. Nos ta bai pa un deportenan mas popular awendia na mundu, ku ta Formula Uno, i nos tin, manera mi ta gusta bisa, nos insider di Formula Uno, Giovanni Marcha huntu ku nos. Giovanni, felis dia, kon ku sta? Hey Kalili, kon ta bai? Kon ta bai? Tin un honor atrobe pa mi ta den bo programa. Ey, pabien Tu trouwens gosta ku e boi programa control? aki, tremendo. Tremendo, tremendo setup. Sí, nos stay, nos stay, homo. Por a tende mi? No, nos stay, nos stay. Um, laga nos kuminsá asina aki. Uh, Sí. temporada di Formula 1 a desaroyá hopi interesante. Uh, kaminda nos tabata Sí. tin uh, McLaren ya a gana e Constructor Championship, pero Ainda e Driver Championship ta entre obviamente dos conductornan di McLaren, pero den bocht y leu aya ainda si nos tin Max Verstappen. Bo ta kere cu tur cos ta cla caba of cu Max tin un chance, aunke ta chikito, di por stroba cos? Sí, bon, bo sa, pa, pa duna, pa duna un tiki context den e verhaal, bo sa Formula Uno no ta solamente corredor, hè, ta un deporte di ingeniero, ingenieria ta, ta un deporte caminda eigenlijk bo ta cuminsa cu un auto na cuminsamento di temporada y eigenlijk bo ta sigui desaroya e auto, no eigenlijk, bo ta desaroya e auto, ke men di e mesun auto cu cuminsa den cuminsamento ey na final ta un auto echt drecha, completamente drecha, ke men di bo ta keda desaroye durante henter temporada. Lokual ta sosodiendo eigenlijk ta otro aña tin bin regulashonnan nobo, kambionan di regulashonnan. Dus anto kòrda bon bo tin un budget meskos ku den beisbòl bo tin un cap i sierto ekiponan, basta ekiponan a disidí tende nos no ta bai hinka muchu sèn mas den desaroyá e outo. Lokual ta nifiká ku ora e summer break a kaba ku tabata poko luna pasá tin teamnan no a sigui desaroyá nan outo anto tin teamnan a disidí bo sa kiko? Nos si ta sigui desaroyá nos outo. Un di nan ta Red Bull, e otro ta naturalmente McLaren ku a disidí wak nos ta bai gana e kampionato tòg, nos tin un lead asina grandi, nos ta gana constructor souiso ku ta e di e team, anto di e koredónan mi ta kere nos outo ta sufisiente velos ku nos no mester hasi mashá. Pero lokual a pasa ta ku Red Bull si a sigui desaroyá su outonan, a desaroyando ke tu bai. Esei ta e verhaal kiko lo pasa otro aña mi ta lag'é pa un otro okashon, pero lokual nan si a sigui hinka sèn den e outo ku un hoop ku por ta Max lo eigenlijk por haal in e McLaren nan. Anto lokual a sosodé dos kareda pasá, manera bo sa ku Piastri na Baku a crash, opeens 25 punto a a a a a drenta den contienda, 25 punto a bai pa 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 Verstappen, locual a duna bida atrobe na e race, bida atrobe na e campeonato, anto locual ta buta cu ya, tin un chance, matematicamente e ta posibel, tin un berekening cu a wordo traha caba, e ta posibel, e ta bira complica, pero e ta posibel, e ta posibel. Pero pa pa siguransa, pa bisa bo ku si e lo pasa, no, mi no ta kere. Mi ta kere pa e lo pasa, hopi kos mester sosodé bou fuera di nos control, manera crashnan, DNFnan di di McLaren, anto eigenlijk Verstappen tin ku gana tur kos. Laga nos laga nos bisa, tur sprint, tur kareda, i McLaren tin ku kai hopi atras den e próksimo karedanan. Dus Asin'ei ta existi un chance. Awor ban bisa ku si McLaren bira e kampion, kua di nan konduktornan pa abo ta mihó posishoná pa bai pu e título? Si si bo mira loke ta sosodiendo den hopi team, lokual a pasa tur tempu den historia di Formula Un, si bo buta dos, manera bo ta bisa, dos gai den kurá, Bon manera ta problema bo ta bin haña. Pasobra tur ke ta e homber. Bon manera. Anto den e den e kaso aki bo tin Piastri i Norris ku tur dos ke ta e lider di e team. Na e momento aki Piastri ta dilanti pero ya Lando no ta masha leu su tras si bo si bo mira e e standingnan. Anto niun no ke wòrdu favores niun no ke un favores favoresimentu pa e otro. Bo manera pa pa yega na un punto. Dus e ta hopi kompliká pa bisa. Pa ami e mihó koredó ta ta Piastri. Pero awor ki ta yega e punto kaminda e preshon ta kuminsá dal den kurpa. Akinan bo ta mira ken ta bira e kampion, ken ken ta ègt kampioenswaardig, hè. I bo ta mira ku ku e preshon mas fout lo wòrdu hasí. Anto poko poko nan kada un ta hasiendo nan foutnan si den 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 pitu. Esei ta hasi e kos tòg interesante. Pa bisa bo eerlijk wak, laat mi mi ta bisa bo un leun, mi ta leun 51, 49 Piastri, asina. No masha mas. Den kuminsamentu di temporada lo a bisa 60, 40, pero awor aki mi ta bai 51, 49. Pasobra hopi kos por sosodé entre nan dos. Vooral den den e ekipo i e manera ku un kos ta bayendo na e momento aki. Awor nos tin ku bai papia di e gran Sir Lewis Hamilton. Sí. No mas, no mas p'e. Of e por Bo sa, mas bek. wak, bo Kiko, sa, unda unda e ta? Ok, laga nos e context atrobe, so hopi cos tin e context aden. El a el a skip bay Ferrari, no? Foi aña pasa. Eigenlijk, laga nos wak Hamilton mes. Hamilton ta mene un Cristiano Ronaldo, ok? Bo por bisa un Messi tambe. Maske nan tin e talento, pasobra e ta bon koredó, eh, e ta tremendo koredó, un dje miyonan di tur tempu. Dus esei daar niet van. Pero nan a bai beyond esei. Un Cristiano Ronaldo ta mas grandi ku kualkier ekipo ku e hunga p'e. Tòg? Laga nos ser eerlijk. Messi ta mas grandi ku kiko ta, pasobra nan ta un conglomeraat, nan a bira un bedrijf, nan a bira un. Anto, loke bo ta mira den e asuntu di Hamilton ora el a bai Ferrari ta ku e parti di korementu a bai un banda, anto kasi bo a bisa e korementu a bira di dos lugá, anto awor aki ta sèn ku marketing ta kita konta. Ferrari a gana hopi bon sèn, laga un hende gaña bo ku trese Hamilton i su fanátikonan, TikTok, Facebook, social media, brandsnan, sponsor, ku tur eseinan a trese bai Ferrari. Ferrari a gana bon sèn ku Hamilton. Mi ta kere Ferrari mes tambe ta sa ku pa Hamilton no ta, ta 40 aña e tin, e no por ta mesun velos ku mucha hòmber di 20, 21, 22 aña. Anto, kiko ta sosodé ta, pero su trabou ta, mi no ke yam'é un mascot, pasobra esei lo ta hopi downgrade, pero Bo no mester verwagt ku e lo ta un grandi atrobe mas ke manera e tabata ora e tabata mas yòn. Esei bo no bo no por e no ta realístiko pa bo verwagt e. Loke sí tin un otro problema ta ku e outo di Ferrari e aña aki gewoon no tabata goed genoeg tampoko, lokual ta aksentuá. su su debilidatnan na e momentonan aki. I tambe un tiki di Leclerc, pero Leclerc ta redelijk yong ke tu bai. Dus pa bo pensa ku bo ta mira un resurgence di Hamilton no ta realístiko. Awor otro aña ta bin regulacionnan nobo, e auto lo bai kore otro, e auto lo no ta ground effect manera ta awor aki, ta un verhaal pa un otro bia, ku e autonan ta wòrdu kore di un otro manera. Dus otro aña lo ta un tiki otro. Si lo ta bai tin kambio mester tin un kos, un tiki un milager pa bo bisa ku e lo lanta bek anto pasobra i bira bek e top ke ta ta na prome luga pero esei mi no ta kere lo ta realistiko pa bo mira. Mi ta kere ku por ta otro aña depende kon bon e motor sa motor nobo ta bai tin otro aña su resultadonan lo por ta mihó si pasobra kon lo ta di dos aña den e team El a custumbra mas cu e team, el a el a tin mas input den e auto nobo cu ta wordo desaroya. Es decir, esey lo bira interesante, pero nos no sa di otro aña, pasobra nos no sa ta regulacionnan nobo, nos no sa cua di e e e companianan, sorry, e constructornan ta cuminsa tin voor tin voordeel, cua di nan a desaroya nan miho auto. Dus e ta bira hopi interesante otro aña pa mira ki ta pasa. Pero e aña aki mi ta kere ta gewoon riba un free wheel nan ta, pasobra no ta masha mas, nan tampoco no ta hinkando hopi mas sèn den desaroyamentu di di e outo. Awor, ban pa e fin di siman aki. Nos ta bai Austin, Texas. Kon e trèk lo ta bai kore i kiko bo ta spera e fin di siman aki? Wak, e trèk ei ta un tremendo trèk, pa bisa bo eerlijk. E ta e tin bon medium speed turns nan ku ta bo bisa bògnan di velosidatnan medio halto bo por bisa. E tipo di trèk aki eigenlijk ta favoresé Red Bull hopi aña kaba, aunke aña pasá nan no a gana e race, pero e añanan promé anterior sí. Pero e rason di aña pasá tin djaber ku algu otro ora Red Bull no tabata draai masha bon. Dus pa bisa bo eerlijk, toevallig Verstappen tin eigenlijk e voordeel den e riba e pista aki. E pista ta un pista ku un superfisie di hopi aña kaba un un superfisie hopi rough. Ta un un e ta e ta e ta gasta tire pero e ta e ta un hopi rough e ta e ta sakudí sakudí outo masha pisa. Bo mester un outo hopi stabil pa bo kore riba dje ku pa pa duna bon resultado. E Red Bull ta unu ku a a draai bon riba dje aña pasá. E Ferrari tambe pa bisa bo eerlijk. Pero den e ka e aña aki ta un tiki otro mirando ku ya Ferrari no a desaroyá mashá, McLaren mi mi no sa kon e lo reageer riba e track aki. Mi ta verwacht mas e voordeel pa ku Verstappen lo bai tin un sprint tambe by the way. Pasobra esei tambe ta un punto interesante mi sorry mi tin mester a bisa ku e asuntu di punto tin ta bai tin tres race mas ku sprint. Anto den sprint bo por haña punto tambe, ok, bo gana bo ta gaña ocho punto. Dus bo tin eseinan, bo tin Brazil tin sprint, anto bo tin Qatar mas tin sprint den e seis karedanan ku falta. Anto akinan na Austin tambe ta bai tin sprint, dus awe bo ta bai mira ta bai tin un practice, despues ta bai tin e kualifikashon i mañan ya kaba nos ta bai tin e sprint. I mi ta kere aan de hand di e sprint mañan lo bo por kuminsa konkluí i mira unda bijvoorbeeld e Red Bull ta pará ten opzichte di e McLaren riba e pista aki. Pero ta un pista tremendo pista, ta un tremendo pista i ya e ta bai hasi e kampionato souiso interesante. I atrobe kada un race manera nos ekipo nashonal di Kòrsou kada un race awor aki te pa final ta bai bira un final kada uno. Exacto. Giovanni, hopi hopi danki. Nos ta bai keda den kontakto obviamente. Bon pa bo a papia pa prome bia den nos programa pa hendenan sa tambe ku nos tin nos propio insider di Formula Uno. Si, anytime. Ey, tremendo. Atrobe un pabien mas ku e programa aki. Mi ta mira bo set patras ey. Ey, tremendo man. Bo ta haciendo, bo ta haciendo gran cos ey. Hopi éxito. Thank you. Thank you. Esey tabata Giovanni Marcha ku nos a kombersa kuné. Asina nos yega final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Anto nos ta bisa bo ora ei danki pa bo sintonia. Anto nos ta bisa ora ei te otro siman ku poder di Dios.